Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão louva povu Timor-Leste ne'ebé hatudu maturidade durante selebrasaun 20 de Maio, tanba selebrasaun tinan ne'e la'o ho hakmatek tantu iha Dili no munisípiu. Mezmu iha fatin balun sei mosu problema ki'ik sira, maibé jeralmente povu hatudu ona sira-nia maturidade iha selebrasaun loron boot nasionál restaurasaun independénsia ba dala 23 tinan ne'e. Xanana hato'o lia hirak ne'e hafoin remata enkontru semanál ho Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, kinta-feira, loron 22 fulan Maiu, tinan 2025. Repúblika, ami atu fó-hatene ba povu tomak katak kontente tanba iha selebrasoens ba 23 anos de restauração protocolar, apesar de iha violénsia uitoan iha fatin ne'e ne'ebá, haree bá haree mai, afinál problema ne'e artes marsiais nafatin. Ne'ebé, ha'u informa prezidente katak governu sei toma pozisaun ida para taka tiha artes marsiais ne'ebé estraga nafatin ne'ebá sira. Apresia tebes ba komunidade tomak ne'ebé durante loron lima, liuliu kalan lima, ba iha pontu ne'ebá, ho estabilidade ne'ebé kapás tebes, ema la book malu, la estraga malu, ne'ebé iha 23 anos, tinan mai ne'e 24 anos, 24 anos funu terus, 24 anos restaura tiha ukun-an mós povu sei terus nafatin. I ne'e mak problema boot nafatin ba Estadu. Entretantu, selebrasaun loron 20 fulan Maiu tinan ne'e, governu mós organiza atividade espozisaun durante loron lima iha Portu Dili. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.